Eesti edukama pallimänguala rõõme ja muresid lahkab võrdlusvahel saade, kus me kõik ka punkt loeb. Kus ees? Eri loob. Aitab, Riho. No vat. Eri olukord riigis tähendab seda puhku eri olukorda ka meie saates. Täna 18. märtsi keskpäeval saame öelda tere mitte ainult kuulajatele, vaid esmakordselt kuuldse keemi ajaloos ka kõigile vaatajatele. Ja ei oleme kokku saanud seekord Nõmmel Manta majas, vaid iga üks oma punkris, seal kus paras ja kuu turvaline ja mõnus tundub. Kuna meil on täna tõesti selline sõna otses mõttes kodukootud saade, siis ma ei hakka siin suuri sissejuhatusi tegema. Tunneme ennast koduselt ja aitäh, Rivo Vesik, Andres Toobal ja Robert Täht, et olete sel tihedal eluperioodil leidnud tunnikese, et meiega liituda. Aga palun. Tere! Tšau! Ütleme alustuseks siis, kus igaüks paikneb. Kas kõik on leidnud kena kodukoha või me jõuame ilmselt Robini siin ühel hetkel, siis päris nii ikkagi kõik ei ole. Andres, alustame sinust. Kus sa kaunil sellisel puidusel taustal meid tervitad? Kaansa küla vist peaks olema see täpsemalt. Aga ma olen enda maamajas, ütleme perekonna maamajas. Ja siin Navasti jõe kaldal ja kohe üle jõe on siis Soomaa rahvuspark, nii et mul on siit, ma ei tea, 200-300 meetrit ja siis hakkab juba raba, nii et mina olen turvalises kohas. Oled sa märtsi kuus esimest korda elus sellises mõnuses kohas või? Ei, kindlasti on siin varem ka oldud, aga võib-olla nii pikaks ajaks kindlasti mitte, jah. Et selles mõttes võtan maksimumi praegu. Rivo, tuleme sinu juurde. Ma näen, sul on taustast on aru saada, et sa oled ikkagi tagasi kodumaal. Mina olen täitsa kodumaal. Olen kodumaal ja Kakumäel siin täitsa. Ka turvaliselt. Ja juba sul hakkab pilt ära kaduma, aga õnneks oled tagasi. Ütleme kuulajatele ja vaatajatele nii palju, et me oleme siin pool tundi proovi teinud ja Rivo selle aja jooksul mitu korda juba kadus ära ja pilt hangus, aga eks sa oled kõige vanem ka ja sul see ega nutivärk ongi veel. Sa alles avastad neid asju, eks ole? Ma jah, proovin. Ma arvan lihtsalt seda, et siin linnas ongi internet nii üle koormatud, sest mis seal inimestel ikka teha on. Et, ilmselt tänasest olukorrast võidavad internetiga tegelevad firmad ja Netflix kõige rohkem. Et nii on, ei ole midagi teha. Robi, tuleme sinu juurde. See valge sein on ikkagi Itaalia stiil, eks ole? Jah, Via della Viamento al lavoro 5, Perugia, Itaalia on minu asukaks. Vangiks võib öelda, et või kambriks õigemini, et jah. Ja kõigil juba teada on, siis siin on ikkagi liikumispiiranguid ja kodust välja ei tohi minna. Ütleme päris siis alustuseks kõigile kuulajatele vaatajatele, et mis seisus sa tänasel päeval oled? Kas Itaalia liiga jätkumise, lõppemise osas on mingit infot siin viimasel ajal tulnud ka või? Tuleb iga päev seda infot ja no, ma pakkisin asjad juba eelmine nädal kokku. Mille sa lahti? Siis refreshisin WhatsAppi ja igasugused uudised, et kuna tuleb see info, et nüüd on aeg koju minna. Aga seda infot ei tulnud, jah, et ei ole see näinud tulnud. Ja täna tundub juba, et pigem see liiga saab jätku kui see, et ei saa. Ja mille pealt siis sellised sõnumid on tulnud? Klubi juhtkond on seda meid päris tugevalt juba ja et pigem tundub niimoodi täna, jah. Kas olukord läheb siis paremaks või? Vot seda ma tean. Aga nad eeldavad, et läheb ja kuna siin lükati terve suvi koondistega põhimõtteliselt kanslisse, et siis tekib sealt aeg juurde, et tuleb arvestada, et siin võib kuni juuni lõpuni välja minna. Aga see muutub kogu aeg. Okei. Kaua sa nüüd kodus oled kinni olnud? Kas sa oled ka karantiinis olnud? Nädal aega saab täna karantiini täis niimoodi, et välja minnes on mul vaja eri luba. Politsei peab kinni, siis on mul vaja seal selgitada. Mul on üks ankeet, mille ma siis, mis on vaja ära täita ja põhjendada, kus sa lähed, miks sa lähed. Et see on nädal aega nüüd siuk olukord on. Toidupoodi võib minna. Itaalia keel on nii palju selge, et oskad ära seletada, kuhu sa lähed siis on. Või ainult ankeedi põhjal? Ei, Itaalia keelest aru võin saan, aga
aga rääkida on täna veel keeruline. Ei, seni pole mul vaja läinud ka, aga ma olen kuulnud, et päris paljusid on juba kinni peetud ka politsei poolt ja ollakse valmis tegema ka rahatrahve. Milline see olukord Perugias on siis? Kas kogu linn on põhimõtteliselt, kogu linnal on keelatud väljas käia ilma selge põhjusetele? Täpselt nii, täiesti kummituslinne. Toidupoed on ka suhteliselt tühjadik, et inimesed on ära käinud seal juba siis ja suured kogused ära varunud. Kas WC paberit on, ma küsin? Just, ma tahtsin ka küsida kõige tähtsam. Kas on WC paberit? Aga kui suures Itaalias ei ole veel WC paber otsa saanud, et ma ei tea, võibolla toodavad siis nii palju. Aga see hullus pigem tundub, et läks igale poole mujale maailma laiali, et siia see päris kohale ei jõudnud. Kui tuled, võta paar tükki kaasa. Igaks juhus, jah. Aga hea. Aga ütle, mis sa siis teha oled saanud siin selle viimase aja jooksul? Ainult siis käia trennis või? No tegelikult on trennis käik ka keelatud, et seda ära artikliks igaks juhuks trükki jääta. Ma ei ole kindel, kui legaalne see on hetkel, et me seal jõusaalis hommikuti käime, mis on ka täiesti vabatahtlik ja täiesti ära kõik on puhastatud, desinfitseeritud, et selles ohutusnõuded on korras, aga ma usun, et linnarabas, kes kodus istub, et neil siuke info kindlasti ei meeldiks ka, et me seal käime. No kuuldavasti meie portaalis Perugiast on suhteliselt vähe neid itaaliakeelseid lugejaid, et ja eriti kuudist veel ei tee ka, et seda podcasti, ma olen küll üritanud Itaalias seda levitada mitmeid radupidi, aga ei, nad ikka ei ole hakkanud kuulama. Tänapäeval saadakse info kätte ju see sinu kirjutatud Milano klubi teema sai ka minu arust avalikult kajastatud, jah, Itaaliakeelsest. Milline nendest paljudest? Kas kirjutasid sina või äkiliselt Eilist, mingi pead ei anna. Aga igatahes sai avalikustatud see ka. Selge. Välja elandena. Selge. Aga kuidas siis selle trenniga on? Kas sa kodus ikkagi oled pidanud ka korteris mingid harjutusi tegema juba või? Midagi liigult ei tea, aga kuna ma olen saanud siin alates esmaspäevast igapäevaselt käia seal jõusaalis, siis sellest piisab. Vahest jooksin sala ja mäkki ka, mul selja tegeks mägi. Ja see käib ka reaalselt, see käib ka sala. Ongi nii. See ka ei kõla. Kuidas vorm hetkel on siis? Ei ole viga. Ma arvan, et siuke üsna okei. Ma mõtlen jõusaali poole pealt. Rivo, ütle, kuidas sul vorm on. Vahepeal vaatan, sa hakkad juba ära väsima. Me oleme siin 7 minutit eetris olnud. Minul vorm on väga hea, aga kahjuks ei saa seda väga toetada erinevate. Ma käin ka jooksmas siin igapäev nii palju kui saan, aga ülejand asjad on ju Eestis kinni. Ainuke, mis vist on Audente, see spordisaal avati ja seda ka ainult olümpia sportlastele. Et selles suhtes on nii nagu on. Olümpia sportlane olnud. Jah. Lastakse. Endise selle... Veteran olümpiasportlastele võibolla avatakse mingi muu saal kuskil. Sinna meid vist ei lasta täna. Eiks, saali saab minna. Vaadlus saali võibolla. Sinna ülesse selle teise korruse omasse või? Jah. Rivo, kuidas sa üldse Eestisse pääsid? Sa tulid ka suhtsid seal viimasel hetkel või? Jah, no mina tulin läbi Moskva Tenerifelt ja pääsesin üsna viimasel hetkel, aga ka üsna lihtsalt, et ainuke probleem, mis põhimõtteliselt tekkis, oli Tenerifelt Moskvasse lend, mis tegelikult oli mõeldud ainult venelaste jaoks, charter. Ja siis seal check-inis nagu see meesterahvas, kes seal oli, vaatas mu passi ikka päris pikalt ja küsis mingisuguste pealiku, kes luba ka ja siis mind lasti ikkagi sealt tulema, et... Noh, Tenerifel läks lõpus ka ikka asja nii, et rand pandi kinni, me tahtsime minna veel pühapäeva hommikul enne ära lendu trenni, aga politseid olid ees ja ütlesid, et ei saa kuhugi, et inimesed vaikselt hakkasid paanikasse minema ja ostsid ka kokku ja täpselt sama teema, nagu WC paber oli see, mis oli läinud letide pealt, mis on väga naljakas, on vett ja WC paberit ostid hästi palju, ja aga jah, kõik poedelt lahti, restoranid, jõusaalid, kõik asjad kinni. Suveniiride asemel inimesed tulevadki välismalt tagasi vetsupaberi rollidega. Väga hea ju, kasulik. Absoluutselt. Aga kuidas sa ütlesid, sa oled enne ka rääkinud, et te pead alati läbi Moskva, eks ole lendama, kui sa tuled ise koju, on nii, eks ole? No jah, Tallinnas see otse lend on nii vähe igalt poolt, et
et minul ei ole selles suhtes vahet ja kuna Aeroflot on Venemaa võrkpalliföderatsiooni toetaja, siis meil enamus lenda on ikkagi Aeroflotiga. Ma mõtlen lihtsalt seda, et Tenerifelt ütleme on ka lihtsamaid variante kui läbi Venemaa lennata ju tegelikult. Kusjuures see tegelikult väga ei ole. Ei ole, praegu ei ole. Eestist lendavad charterid Tenerifele ja ülejäänud lennud on kõik vahemaandumisega, et Eestist ja Tallinn Tenerife nagu otse mingisugust liinilendu ei ole. Ma mõtlen, kui sa oleks saanud Venemaa kaudu, sa oleks saanud kas Riia või Helsingi kaudu ilmselt. No sama vahemaandumine on ikka, et mitte mingit seda vahet ei ole seal selles suhtes, et üks sama lennu ots ja kõik. Kuidagi oleks ikka koju saanud. Selles suhtes ma ei muretsenud väga, et mingi hetk oleks ju sealt tulema ikka saanud ja noh, mis seal ikka, et ma arvan, et see paanitsemine ja muretsemine on praegusel hetkel kõige viimane asi, mida teha tuleks. Et... Ei, jah, ikka enne tualettpaberi muretsemine ja siis üleüldise olukorra pärast muretsemine aru saada. Andres, tuleme sinu juurde ka. Kuidas praegu on olukord, kui sinul on teada, et too aeg on lõppenud, järgmine kord heal juhul sügisel midagi toimub. Kuidas sa nagu üldse suhtud kogu sellesse olukorda? Ega siin nüüd tulebki lihtsalt suhtuda sellesse nagu kui siuke olukord on ja ega midagi muud teha ei ole, et ega siin ei ole mõtet ju käia ja alada, et näed nüüd nii läks, et jah, selles mõttes on väga kahju, et kui siin viimane kord siis kolmapäeval neljapäeva õhtu saime koos tiimiga kokku ja enam noh, võtsimegi lihtsalt kokku ja võistkonna ja rääkisime ära, noh, Pirooli rääkis siis nagu tegelikult siis seda paanitsemist eri olukorda Eestis veel ei olnud, aga ta rääkis ära, et mis Itaalias toimub ja kuidas tema perekonnal kõik nagu see seis on, et siis ja nagu pani meestele nagu siis südamele, et see hetkel ei olnud veel ära otsustatud ka, et kõik mängud on läbi, et kõik läheksid koju, oleksid võimalikult palju seal ja vähe kontakte, et kui midagi väga, väga kiiresti positiivselt muutub ja ikkagi liiga jätkuks, et siis mehed ei oleks muud moodi karantiinis või pikemalt, et ja ega kõik said sellest asjast aru, et lihtsalt oli näha, et seal mõnel noorel mehel oli nagu päris kahju sellest, et esimest korda saadi Final Fouri ja nagu selles mõttes vorm oli isenesest okei ja tegelikult noh, kui vaadata Tartu mänge, et siis me ei läinud nagu päris niimoodi ka, et vaatame, mis seal nagu poolfinaalis saab, et ikkagi mehed nagu mõtlesid võidu peale ja selles mõttes oli kahju just nende poole pealt, et olid motivatsiooni täis küll, aga ei, olude sunnil on see asi nii ja eks nüüd siis oodatakse nüüd natukene sellega, et mis järgmisest aastast saab. Aga ega keegi mingit ennatlike järjeldusi ei ole, kui mõtled siin teha, et see tuleb lihtsalt see aeg tuleb ära siin oodata, et mängetest ma tean, et liiga aige ei ole, et kõik just püsivad enam vähem ka kodus ja noh, eks siis igale mehele sai siin pall lihtsalt kaasa antud, et kui väga igav on, siis saavad vähemalt niisama kodust vastu seina seal toksida või mida iganes, et siis las see olla ja nagu ma aru sain, siis siin Indrek Vero siis igale ühele siis annab ka mingid süksed näpunäited, mida seal koduste vahenditega teha ja üritavad ikkagi seda olu, noh, nagu hoida enda vormi, et kui saaks normaalselt treeni jälle tegema hakata, et noh, praegu on ju võimalus, Eestis on vähemalt see võimalus, et ei pea salaja minema siis nii-öelda mäkke jooksma, et saad niisama minna, et eks siis seda kõik peavad ise siis nii-öelda organiseerima ja eks see on siuke enda nii-öelda sportlase nii-öelda proovile panek ka, et kui palju ta sellest olukorrast nüüd maksimumi võtab või laseb käest ära, et väga-väga pikk periood tuleb igal juhul ette, kus palli mängida ei saa. Okei. Okay. Tänase sport ju teise järgul, tegelikult praegu ma ka veel aru ei saa päris täpselt, miks see, kes sellest lõpuks võidab, et siin Itaalias ka need mänge edasi mängitakse, et see on minu jaoks ka natuke aru saamatu, et võibolla ainult mängijad, sest siis on mängijatel õigus oma palk 100%-liselt välja nõud, et aga keegi teine, et sellest ma ise ka päris täpselt aru ei saa.
Kas te oma vahel, Robi, suhtlete ka seal klubi sees? On teil mingid sellised WhatsAppi grupid või kuskil, kus kogu aeg tia suhtlus käib, isatakse nalja, saatakse mingid naljapilte ja antakse infot olukorrast? No täna on juba asi sellest naljast kaugel, ütleme niimoodi. See on iga päeva, et algus oli muidugi, et natuke trillalla, et okei, et oleme siin nüüd mõned päevad, et ju läheb see olukord paremus ja nagu kuidagi ei adunud ära võibolla. Täna ei siin juba nädalega olles, et siis saad aru sellest olukorra tõsisusest ka võib-olla natuke rohkem ja mõtlen, et kui ma jälgin siin Eesti sõprade, siis keda me seal Instagramis jälgin ja neid stoorisid sealt, et siis tundub umbes samamoodi, et hetkel ollakse veel selles seisus, kui päris kohal ei ole võib-olla veel 100% jõudnud, et kui tõsiselt sellesse kõigesse suhtuma peab. Mm-hmm. Ma ikka tulen edasi, kas on teil siis mingi grupp ka seal, kus te ikkagi mingeid asju suhtlete või? Ja muidugi, meil on ka videokoosolekud ja sellised asjad. No ma räägin, et kui me nüüd käime siin jõusaalis hommikuti 2, et siis mingi siuke kontakt on olemas, et oma vahel asju arutada. No, kuna me ainult täna ei taha rääkida sellest koronaviirusest, siis ole ja ütle, kui palju Vilfredo Leon ja Aleksandr Atanasijevic seal gruppis sõna võtavad, on nad ka sellised pullivennad või? Kaks täiesti erinevat isiksust, et üks on väga kava pullivend, et korralik sellike meeskonna hing ja noh, ainuke vend, kui teda treenis ei ole, on vaikus. Kui tema on treenis, siis seal käib siuke laat, et või noh, et see mees üksinde korraldus, kui ta laata laulab stabiilselt. Noh, minu jaoks oli kallus uskumatu, et see mees nagu päris siuke on. Ja teine on täiesti oma ette rahulikult ajab oma asja. Et võit ise mõelda kumma. Ma saan, et Atanasijevits on see vähe valjem tüüp. Atanasijevits on hea, see ikkagi täitsi siuke sõge, jah. Selge. Läheme edasi. Kuidas teil praegu see, siis ütleme, mängude plaan välja näeks, kui te peaksite edasi minema? On siin infot tulnud. Me enne seda ülekanda algust ka sinuga rääksime, et need tippklubid on nagu selle poolt, et see hooaeg lõpuni mängida, aga väiksemad klubid, kellel on paratamatult ka raha vähem, et nemad ikkagi tahaks, et see võimalikult vara läbi saaks. Jah, et on kuulda olnud ka, et hetkel viimane klubi, kes on kindel välja lange, tegi ettepaneku liigale siis, et järgmine aasta, et kühistada see hooaeg järgmine aasta alustada uuesti puhaste paberitega, et aga noh, see oli sõike viimane õlekõr siit. Aga kolm suurimat klubi ja tahavad jõudselt jätkata ja neil on ka ilmselgelt kõige rohkem sõna õigust. Kuidas see, mis formaadis nii palju kuulda on olnud, et kuskil suletud usted, aga meeskonnad mängivad Final 6, Final 8, mingis juukse turniiri, et ei tea, et seda meid ka aega. Kas see oli just nagu selles mõttes point, et mis meie nagu arutasime ka siin, kui võrpalliidu ja noh, siin oli arutusaal, et mis sellest OAS saab, ja et just see, et kui mehed tegelikult ju päris pikalt treeni teha ei saa, palli nii-öelda katsuda ei saa, et siis mis on siis ükka optimaalne aeg, et nad uuesti nagu nii palju vormi saaksid, et ei tekiks nagu tohutud palju vigastusi, et meie noh, see oligi nagu ma arvan üks argument, miks nagu siin Eestis suht kiiresti ära võeti, et kuna tegemist ei ole ka näiteks noh, nagu kõik mehed ei ole ka nagu profid on ja kui neil jääb nagu nüüd ka päris palju vahele ja siis järsku nüüd, ma ei tea, 2 või 3 nädala pärast otsustatakse, et läheme liigaga edasi või ütleme 6 aja pärast, siis tegelikult, noh, et mis nagu see optimaalne aeg tegelikult oleks, et kus sa saaksid jälle normaalselt nagu sellesse rütmi sisse, et ei oleks kohe tähtsad mängud peale. Et sellest ka on arutatud teil või ei ole? No olekski ilmselt, antakse seal, ma usun, et mingi 3-4 nädalat, et viiaksin need turniirid sinna juunikuusse, et siis ma arvan, et seda aega on ja kus juures tegelikult nii palju, kui ma võistkonna sees räägin meestega olen, siis kõik on selle poolt, et edasi mängida, et kui vähegi võimalus tegib. Et keegi, ma olen ainukene hea, kes mõtles, et tõmab selle joone alle ja võiks nagu koju ära minna. Okei, aga... Teine pool, et kuna ma olengi siin üksinda, et teised on enamasti on peredega siin, et elu läheb edasi, oled kas sa siin karantiinis, oled sa kodus karantiinis, et neil nagu nii suurt vahet ei ole ja paljud jaoks ongi siin Perugias koduga.
mina arvasin enne tänast, et asi on lepingutes ja rahades, et mängijad hoitakse sellepärast kinni, et kas siis lähevad lõpuks ise ära ja neile ei pea midagi maksma või on seal mingid muud taulised küsimused. Aga nagu sina ikkagi ütled, siis on reaalne šants, et see liiga mingit läheb edasi ja teid hoitakse asja pärast seal kohal veel. No täna tundub nii, et nad ootasidki, et kõigepealt Filip teeks need otsused SEF, et koondist ei toimuks suvel, et saab nagu edasi lükata. No muidugi ongi, kui olümpia ka nüüd ära jääb, et siis on seda aega nagu veel rohkem, et siis ei pea minema olümpiakoondise mängijad juba oma olümpia ettevalmistustega, et siis saab ka tänu sellele natuke kauem mängijad siin liigades kinni hoida. Ja nad siiralt usuvad, et olümpiaga läheb, lükatakse aasta edasi. Robi, sain kirja FIVB-lt, kus kirjutati, et tänasel hetkel kindlasti on liiga vara rääkida olümpia ära jäätmisest, et olümpia tahetakse teha ära sellel aastal ja 90% seda ka tehakse. Et tänane kõik see informatsioon, et mis jääb ära ja lükatakse edasi, et see on täiesti alusetu, täiesti vale informatsioon. No see on see telefoni juht, et keegi kuskilt kuuleb, keegi kuskilt jaa, räägi. Täpselt. See, mis mina käsin praegu edasi anna, see on see, mis mina olen kuulnud ja no, et see ei ole ka kindlasti midagi ametlikku. No isenes Kiinas, eks siis Aasias on ju ka see no, levik saadud kinni nakkuse levik, et küsimus on pigem vist sellest, kuidas muu maailm, et kui ikkagi igal pool mujal on neid nakatunud nii palju, siis kellega seda olümpiat teed lõpuks? Kaks varianti oli õhus või kolm varianti oli õhus. Üks on teha väiksema pealtvaatajate arvuga, et pileteid lihtsalt ei müüda nii palju. Ja see on nüüd informatsioon rahvusvaheliselt olümpiakomiteelt, mille mina sain täna hommikul. On väiksemate pealtvaatajate arvuga, siis oli õhus variant tehagi üldse nii, et praktiliselt pealtvaatajaid ei olegi. Et tõmmatakse kõik lukku, mingit avamist ei toimu, toimub ainult spordi tegemine, mis on täiesti minu jaoks täiesti pointless. Samoodi nagu see Itaalia liiga edasi mängimine tühjade tribüüni tees, et sport ei ole ju sport, sport on ju meelelahutus, no seal peab olema ju. No jah, aga nad võivad öelda, et see on eri olukord ja vähemalt teleri vahendusel saavad kõik need mängud kätte inimesed ju. No seda küll jah, no aga ja siis kolmas variant oli see, et ja mis öeldigi, et on kõige tõenäolisem on see, et kõik toimib nii nagu toimib, nii nagu peab, et nagu olümpiamängud on kogu aeg olnud, siis nii läheb ka edasi ja ainukene asi, kus olid küsimärgid praegu õhus, oli tähendab, informatsioon oli selline, et kõik on valmis. Olümpiaks on kõik valmis, et seal koha peal nagu teha vaja mitte midagi ei ole. Mm. Et kogu infra on valmis, kõik on olemas, vabatahtlikud, kõik asjad on tehtud. Et nemad saavad lükata selle otsuse, mis saab reaalselt nii, et nad teevad selle juunis. Ainukene suur küsimärk täna on see, et äkki 43% olümpiasportlastest või aladest siis ei ole veel kvalifitseerunud olümpiale. Just. Et olümpiakvalifikatsioon ja kvalifikatsioonturniirid on need, mis on suure küsimärgi all ja CEF lükkas näiteks Rannavolle Continental Cupi lükkas edasi veel teadmata ajaks on ju. Meil Rannavolles ongi see, et olümpiakvalifikatsioon peaks lõppema tegelikult juuni lõpus ja noh, täna ei tea, et mis saab, et see pidi olema kõige suurem probleem, et need kvalifikatsioonturniirid just, et kuidas nendega teha ja mis nendega teha. Juba, mulle et ülejand olümpia... Ja. Et vaata, sõnajalgadel on see laul tulge kõik, et võibolla sellest võikski saada nüüd eri olukorras viimasel hetkel see olümpiaametlik hümn, et tulgegi kõik, et ei olegi kvalifikatsiooniturniire vaja, et kes tahab ja kes tunneb, et on nagu olümpiaks valmis, et tulge kohale, teeme ära, paneme kõik võistama, et siuke suur spordipidu. See on ainuke võimalus sinule siis, jah, et sa loodad. No ma ikka loodan. Karl propageerib seda hirmsalt moodi, varsti ka Facebooki mingisugune kampaania suur, kus... Aga Rivo, sa tuleks paariliseks, kui ma seda Rannavallet hakkaks olümpial mängima aja. Ei tuleks. Ma ütlen päris ausalt, Karl, ma arvan, et mul oleks parimaid valikuid. Kui ma vaatan seda ekraani praegu siin, siis ma juba näen kahte paremat valikut siit.
ma olen päris aus. Ma olen õiglane, aus ja karb. Assar raks. Tuli praegu meeldus, et seda õiglane. Ma käisin õiglasega eelmine suvi mängimas rannavallet, aga ta on ka tubi. Mine temaga? Ei. Mine temaga? See oleks õiglane. Ei. Siis me, ei, see ei oleks õiglane. See ei oleks õiglane. Ma ei tahaks viimaseks jääda. Nii, aga läheme edasi. väga hästi öeldud, Karl. Vaatame, kuidas see Liinas palju aega võitis 3-4 kuud, et siis praegu tundub just kui Euroopa põhjal ka, et kuskil maigu, juunikuuga võiks ikkagi see kogu värk läbi saada ju. Aga samas, ega täna palju... Korra tegutsem, pane telefoni laadima. Pane laadima. Et aga tegelikult ega ei tea ju ka seda, kuidas see Liinas tegelik olukord on. Mingid allikid jälle väidavad, et no, seal on nagu natukene ka seda nii-öelda tõmmatud kinni seda asjast rääkimist, et pigem see ei pruugigi võibolla kõik täitsa 100% nüüd õige info olla, et seal neid nakatujaid tõesti tuleb päeval juurde ainult võibolla paar kümend. Samamoodi Venemaal on ju ametlikult vist vähem isegi nakatunud kui Eestis, aga palju seal kontrollitud on arvestas seda, et see nüüd Hiina naaberriik tundub väga vähe tõenäoline, et seal juurde nagu probleem puudub, et võimalik, et me nagu sellest kogu asjast veel ka täna ju teame nii vähe või see kõik veel ulatub kuskile kaugemale. Mina ei läheks üldse. Neid lause ei tõenda, et kas seal on rohkem või mitte. Ära me provotseeri teda praegu. Rivo tegelikult teab kõike, eks? Ma ei üldse absoluutselt ei spekuleeri, ei mõtle selle peale. Et täna on ikkagi olukord selline, et aeg näitab on. Kes mis numbreid edastab, kes kuidas, et käis ju Venemaal mingi hetk käis ringi selline ühesõnaga mingi nali või huumor, et kui on tehtud 8 testi, siis ei saagi olla rohkem kui 8 haiget, aga protsent on 100 on ju tegelikult. Et täpselt see sama, mis sa ütled, et keegi ei tea, palju neid teste tehakse, samamoodi Eestis, et ega me ei tea, palju neid haiget tegelikult on, eks ju. Sest teste tehakse nii palju kui tehakse ja selline see olukord on, et ta rahuneb maha siis, kui ta rahuneb maha ja nii on, et täna tuleb ilmselt minna päeva jooks aaval edasi ja ega siin muud ei olegi midagi teha. Kusjuures mina käisin ka Saaremaal selle kuulsatel mängudel ja nüüd lõpuks pühapäeval sain siis ka testi teha, aga täna on kolmapäev, ikka veel ootan tulemusi, kuigi iljemalt esmaspäeva õhtuks pidid tulemused tulema ja helistad kuhu tahad ja uurid kus tahad, aga tulemusi ei tule kuskilt, et selline huvitav olukord. Ja. Aga sa ju tunned ennast hästi, sa ju köhi. Teie seltskonnas ma tunnen ennast väga hästi, aga kui siin üksinda kolmandat päeva järjest ilma kodust väljas käimata olin, siis see tunne enam nii ei olnud. Kas sa siis üldse kodust väljas ei käinud? Ma ei tea, kas ma tohin öelda siin, ma saan ka mingi kaebekirja, aga eile ma käisin tegelikult 2 tundi jalutamas, nii et näo, see mask oli ees. Ma ei tea, kas see on kriminaalne tegu nüüd või ei ole, aga kuna otseselt ju positiivsed proovi ei ole ja samas negatiivsed ka nagu ettenäjate ei ole, et ega ma ei tea, aga no, päris kodus ei saa jalutada ka. No samamoodi käisin mina jooksmas eile ja noh, ma ei tea, ma nägin küll paari inimest, aga ega ei oska ka nagu seisukohta võtta. Selles suhtes Robertil on asjad seal paigas, et seal on konkreetselt öeldud, et nüüd on nii, on ju. Mm-hmm. Ma ei tea, kui Eestis mul politseinik mind kinni peab, et mis ma siis selles suhtes nagu väljas olemise keeldu ei ole, eks ju. Aga täpselt samamoodi, mina täna ei tea, kas mul on mingi viirus küljes või ole. Ma tunnen ennast suurepäraselt, nagu ikka, ja noh, siis ma käingi, kui ma jää külma, kui ma tunnen, et ma olen haige, siis ma ei ronnigi sinna välja. Mm-hmm. Et see on nagu loogiline, et aga kas nüüd on midagi või ole, ei tea. Tead, Rivo, teeme vahepeale küsimus mängu ära, kuna me olen pool tundi kohe täis, nii et ma ole hea teie jälle natuke seda tausta muusikat, et siis saab selle lause ette lugeda, mis meil on siin. Kuule, teeme ilma selle tausta muusikata praegu. Aga hea. Küsimusmängu toetaja on teamshield.com, oma disainiga, spordi ja vaba aja riided. Nii, eelmise nädalal sai siis uuritud seoses meie saatekülalise Mihkel Nuudaga, et kes on veel üks tubli spordimees, tiitlevõistlustelt muu hulgas mitmevõistluses medali võitnud inimene, kes on siis Kilingi Nõmmel noorena koolis käinud ja treeninud. Ja vihje oli ka see, et tema isa oli seal Kilingi Nõmmel siis ka kirikuõpetaja. Kas Rivo tead, oled kursis? Ei tea. Ei tea. Erki Nool. Ma ütlen sulle eesnime. Mikk on eesnimi ja
Perekonnanimi on lõpeb pill. Vaha pill. Upsi, väga hästi näed. Sa põhimõtteliselt teadsid ilma ühegi vihjata praegu. Sa oleks siin öelda, tema nimi on Mikk. Aha, pill. Arva ära. Aga meil oli 24 vastajat, Rivo, pane nüüd hästi tähele. Üks inimene vastas valesti ja üks inimene vastas Rivo sind. Ja see oli Heiki Kiiskinen. Ta ütles, et sina olevat võitnud kunagi mingi iga mehe 10 võistluse või osalenud mingil sellisel võistlusel. Ja kuna ta on näinud sind isaga Pärnus Stefanis, mis on kiriku lähedal, et siis see tundub ainu õige vastus. Rivo, ole hea kommenteerinud seda oma mitmevõistluse seotust. Olen teinud 2 korda elust läbi iga mehe 10 võistluse. Oli väga põnev. Nagu mõlemal aastal hüppasin kõrgust rohkem kui Teivast. Sest Teivas rämedalt segab. Selle ala tegemist segab Teivas kõige rohkem. Ja aga selle Kiiskineni kommentaari kohta, kui ma enne arvasin, et ta ei tea nagu võrkpallist mitte midagi, siis nüüd ma olen kindel, et ta ei tea üldse spordist mitte midagi. Väga hea, väga hea. Aga 22 õigesti vastaja seas oli ka Aare Alba, meie legendaarne vastaja ja võtan siin väikse osa tema kirjast ette. See on, ütleme, tema kirjad on iga kirja on pikem, kui oli Rivol see lõpuklassi kirjand, aga ma siin väikse osad on välja. Ta meenutas siis seda, et Rivo meil sai saatest. Andres ära naeras. Et meil sai aasta sinuga saadet tehtud ja ta uus aasta video tervituses soovis meile, ta ise meenutas, et ta soovis meile uus aasta tervituses, et kuulajaskond kasvaks ja nüüd ta ütleb siis nii. Ütlen ausalt, mina olen oma panuse andnud ja kasvatanud seda 2-kordselt. Viimased 2 saadet on mu naine enne mind jõudnud ära kuulata saate. Huvi selle vastu, et mida see vanamees jälle on korda saatnud, on vist nii suur, et kuidas ja kus teda jälle ära mainitakse. Ja kuis siis ilma statistikata. 16 korda olen teile vastanud ja 2 korda võitnud. Kihvio kontorites oleks minule panustamise protsent ja koefitsent seega 1,8. Pole paha, ütles Aare. Alba nii, et tore näha, et Aare on hoolimata eri olukorrast ikkagi eriliselt teravaga praegu. Seda on tõesti tore näha. Tundub, et tal on nüüd ka rohkem aega jälle, et kirjutada asju. Täpselt nii. Aga uue nädala küsimus oleme sidunud eri olukorrast jälle lähtuvalt meie küsimusmängu toetaja Teamshieldiga. Ja Teamshieldis on siis meil tegus ei keegi muu kui endine Eesti koondislane Jaanus Nõmsalu. Ja nüüd on küll küsimus, mis ongi nii, et terve selle korona ja karantiini aja, mis inimesed kodus on, ilmselt saab kulutada nüüd sellele vastuse otsimisele. Ja küsimus on järgmine. Mitmes klubis meeste klassis on siis Jaanus Nõmsalu oma karjääri jooksul mänginud võrkpalli? Rivo, sa juba teadsid ja teised teadsid ka, et siin on ikkagi neid numbrid tuleb, see on päris suur number, jah? Ta peaks olema üsna suur number, jah. Ilmselt seda teab kõige täpsemini. Jaanus Andres ütles, et see on käinud kuskilt läbi meediast ja ma mäletan, et on ka, aga no mina ütlen päris ausalt praegu ära, et mina vastata ei oskaks sellele. Ja kui sa vastaksid praegu, et Jaanus enda käest ka, siis ega ta jääks ka mõtlema, ma arvan. Ja ta ei suudaks ma arvan kohe päris kindlasti nagu öelda ka. Et Jaanus võib ise ka vastata, sest see on kindlasti selline küsimus, millel Jaanusel ei ole eelist teiste inimeste seas, et ta peab ka seda otsima hakkama. Aga vastused saab siis saata nagu ikka info, et võrkpalli 24 ja võrkpalli 24 Facebookile sõnumitest. Rivo, vahepeal mul on tulnud meeld üks väike asi, et me küll lugesime ette, et Aare ja Heiki vastused aga, et kes siis meie võrkpalli 24 erilaendusega särgi saab, seda me unustasime kohe siin esialgu öelda. 22 vastajat, Robert, ma annan seekord sulle võimaluse, sa oled meil saates teine kord, ole hea, ütle üks number. Üks. Väga, väga hea. Nii nagu Perugia, siis tänavune lõppkoht Itaalia liigas. Kalle Karrofelt, väga huvitav nimi, on meil siis võitnud selle särgi. Palju õnne ja egas siis muud, kui ütlen veel vahele nii palju, et kuna minu arvuti on sealt põhjasaja kanti pärit, ehk siis 18. esimene pool, siis ma teeme väikese pausi siin kuulajatega. Ma salvestan vahepeal ära selle, et meil kõik kaotsi ei läheks ja siis me läheme juba iga hetk edasi saate järgmise osaga. Rivo, kas nüüd see taustamuusika tuleb või see on tänaseks saateks ongi ammendanud ennast juba? See on ammendanud. Anna mulle järgmine kord ette mingisugu. Ma teen ikkagi joo kirjutan, et niimoodi randomit. Mingitest asjadest ikka. Ja ma võtaks ikka vana hea Mait Maltis ette ja hakkaks samplima sealt mingid asju kohe rõõmsalt.
aga hea, järgmises korraks on lubadus antud, sest ilmselt me siin lähinädalatel veel stuudiosse ei pääse. Igatahes, aeg on välja selgitada nädala tegija. Ja kuna meil nädala tegijat oli väga keeruline eelmise nädalal valida, kuna mänge väga vähe peeti üldse kusagil, siis sai siin eelmise nädal uuritud, et mida rahvas arvab, kas pidanuks andma Grade 24 meistriliigast põhiturniiri põhjal välja medalid või mitte. Poolt hääli tuli siis inimestel 133, vastu hääli 88. Otsus, mis siis liiga vastu võttis ja minu teada see otsustusprotsess käis siis sedasi, et iga klubi sai lihtsalt anda ühe hääle, kas anname medali välja või mitte. Otsusprotsess ütles siis, et medalid välja ei antud. Kuidas teie nüüd suhtumine on? Alustame Robert võibolla isegi sinust. Kuidas sulle tundub, kas põhiturniiri põhjal anda medalid välja tundub see üldse loogilise ideena või kuidas sa suudud sellesse? Jube keeruline, et kui seal on, me ei tea täpselt, Eestis vist siis said ju nii-öelda kui play-offid algasid, ehk siis nagu mingi järeldus saab teha, et selle põhjal, aga meil näiteks on põhiturniirist, kellel on kolm, kellel on neli, kellel on rohkem mänge mängimata, et mille põhjal sa siis teed, et selles võttes siin hetkel täna ma ei näeks seda võimalust, et need medalid välja anda Eestis, võibolla jah, miks mitte näiteks, et kui seal oli põhiturniiri põhjal kujuneb ju tegelikult parimad võistkonnad enam vähem välja. Üldiselt mina ise selle poolt kuidagi ei ole, sest ta põhiturniir eriti veel tänasel päeval, kus eks ole kõik valmistuvad ju play-offiks Eestis, kus meil üldse oli 9 võistkonda, 8 neist said edasi, et see põhiturniir tihti ei näita midagi samas tänavune hooaeg ise enesest oli põhiturniiri osas väga huvitav, kus siis Saaremaa ja Tartu pidid ju lõpuni välja täiega panema, kuna mõlemad tahtsid väga seda põhiturniiri või seda finaalturniiri kodus korraldada, et just kui selle põhjal võiks teha tõesti erande ja öelda, et Saaremaa on meister, Tartu lõbe ja Selveril pronks, aga Andres, kuidas sulle tundub? No ma arvan ka, et ega sellel, see on siuke, no, kellele see nüüd praegu otselt midagi annaks, et lõpetati ära, oleme pausil, siis tuleme tagasi või saadetakse siis pakiga, ma ei tea, medal. Et ma arvan, et ega see meestele või sportlastele kui sellistele, kes valmistuvad kindlalt mingiks tähtsateks mängudeks ja siis järsku lõpetame ära ja ütleme, et näete, saite ikkagi, ma ei tea, pronksi kätte. No, selles mõttes ma arvan, et see ei anna nagu spordimehel otseselt nüüd midagi. Et, ja iga üks võib jääda meenutama seda, et näed, oli väga, väga hea näiteks põhiturniir, oli suutsiva Eesti mängida, kahjuks lõppes nii enne, aga ma arvan ka, et selle põhjal nüüd midagi siin anda, noh, ma ei tea, kas sellel nagu on point, et ma arvan, et spordimehelikuse mõttes ma arvan, kellegile ei annaks midagi. Ja emotsioon jääb saamata sellest medali võidust, et see on midagi muud. Rivo, sul on emotsioon alati hea, aga kuidas praegu tundub? Selles suhtes ma olen nõus nii Roberti kui Andrese mõlemaga, et ta natuke nagu kaotab ära selle mõtte, et noh, mis praegu minul esimesena mõttena tuli, et siis ju võiks olla ka mingisugune põhiturniiri võitja karikas alaliidu poolt siis või siis nagu selle Balti liiga poolt, et mis juba annaks mingi väikse asja, eks ju. Ja siis edasi, noh, medaleid ma välja kindlasti ei annaks, et kui kellegile midagi öelda, et nüüd Saaremaa tegi siin hea hooaja või midagi, siis võibolla see oleks üks asi, mida võiks alaliit teha, et põhiturniiri võitja, nemad saavad võistkond, saab karika ja ongi kõik, et mingid medaleid ja midagi välja ei jagata, et siis ta ongi ikka mingisuguse tiitlise nagu saad, on ju, aga noh, et ta ei ole nagu siis nüüd see päris. Aga liigume siit edasi sujuvalt. Vaatame korra pilgu peale, mis seisus on täna Eesti võrkpallurid, kes siis välismaal on mängimas. Parandage mind, kui ma nüüd eksin, aga eks ole Saksamaa teatas esimesena sellest, et liigahooaeg on lõppenud. Marti Jukkami on küll veel Friedrichshafenis, aga liigub varsti kodupoole. Belgias nüüd ehk siis Markus Keel, Andri Aganits, Rene Teppan on meil vabaks pääsenud, liiga on ametlikult lõpetatud. Soome liiga ehk siis nii naised kui mehed, Nette Peit, Anu Ennok, Oliver Lüütse, Mart Naaber on ametlikult hooaeg läbi. Kas keegi on meil veel, kellel on kindlasti teada, et see hooaeg on lõpetatud? Sveits ja Taavi Nõmmistu, meiliks üldse. Jah. Ja juba kodumaa. Prantsastel tuli just täna minu arust või eile mingisugune teadaanne, et
et seal vist ka enamik on selle poolt, et nüüd see liiga võiks läbi saada ja Ardo Kreek tuli juba kodumaale ka, aga ma ei tea täpselt, minu seda ametliku kinnitust. 14-13 meeskonda on nagu oma jahsnu öelnud, et teaks see nii-öelda valge hooaeg, et läheb kõik kändslisse, aga minu arust kõige naljakam oligi see, et viimasel kohal olev võistkond ei olnud veel oma ametliku kinnitust andnud. Nad on võibolla kõik juba kodus, keegi ei teagi enam, et üldse midagi. Nad on juba kuskil maal kalastamas ja. Aga mis veel? Türgis, eks ole, Oliver Venno on meil olukorras, kus mingiti põhiturniir lõpuni ilma publikuta, aga playoffi osas keegi veel täpselt ei tea. Ja seal on vist ka pigem see, et ei kontrollita nii palju Türgis, et neid palju, neid nakatunud tegelikult on ju, ei oska öelda, aga kuna neid kontrollituid on suhteliselt vähe olnud, siis sellest ka nii-öelda ei ole see suur probleem veel lahti läinud, kuigi võibolla on seal nakatunud sama palju nagu siin teistes riikides. Noh, ja Raadik on ka siis Afrikas veel jätkuvalt. Pausi peal ja ootavad, jah. Aga kas on nüüd keegi veel, kes sarnaselt Vennole, et just kui veel peaksid mängud edasi minema, sellises seisus vist rohkem ei ole meil kedagi vaja. Et ikkagi kõigil on kas juba lõpetatud või ollakse siis lõpetamisotsusele lähedal? Venemaal ka ju veel käib, et mängid veel siin, aga siis Kretu ja Fasiini. Ja no nagu me täna kuulsime, Robert, sinul on veel see olukord, et tõesti hooaeg võib edasi minna. Lihtsalt ta ilmselt kui läheb edasi, siis mitte siin lähikuu jooksul, vaid pigem võibolla isegi suve oleks ole. Täpselt nii. Ja Kertu Laak on meil koju jõudnud, aga kas seal nüüd naiste liiga osas ka mingi sellega on otsus on võetud, et läbi saab veel ei tea. Samas seisus on minu teada nagu mehed, et juhu ma arvan, et mõlemad liigad otsustavad iseseisvalt, aga suhteliselt sama, ma arvan, otsus on samasugune. Aga ütleme, Siim Põlluäär on küll üks mees, kellel nagu mõnus, et seal Toskaanis hakkab vaikselt soojaks minema ja ilmselt... 20 kraadi on sooja praegu, et ma olen sellel kellal rõdu peal, jah. No võt, selge. Ühesõnaga, seisud on sellised, nagu nad on ja läheme siit edasi. Robert, võibolla räägime sinu tänavusest hooajast ka natukene, kuivõrd siin podcasti vahendusel ei ole sellest veel ju rääkinud, kuna sa meil selle hooajal saates esimest korda. Kuidas kogu värk siis seal Perugias on käinud? Ma just mõtlen ikkagi seda, et tegu on absoluutse maailma tippklubiga. Kas seda on igal sammul näha olnud? Kas just igal sammul, et mingid asjad olid kindlasti mõnes mõttes ka pettumused? Tuleb tõdeda, et aga et olen kuulnud, et selles klubis võibolla mingi organisatoorne pool ei ole nii tasemel, kui on näiteks ütleme kuues teises Itaalia parimus klubis. Aga noh, selles suhtes, et tegemist on ikkagi tippklubiga ja kõik meditsiinne pool. Meil on kolm doktorit, kes käivad igapäevaselt mehi vaatamas läbi hooaja käisid, et jah. Mingid asjad on väga hästi paigas, mingid asjad olid ka siuksed, millest oleks oodanud enamalt. Kus see raha tuleb? Perugia on ju väike linn ikkagi maailma mõistes, Itaalia mõistes. Ometi mängib seal maailma enim teenivaim võrkpallur Wilfredo Leon. Kuidas see võimalik on? Tead sa seda sponsort ja taustu ka? No, meie mängusärke vaatad, siis saad aru, et meil on kuus mängusärki ja igal pool on erinevad sponsorid peal. Iga liiga jaoks ja nii edasi. Jah. Sponsorid olema me täis ja no ikkagi põhiraha paneb kindlasti ka president ise sisse, kes on jõukas mees. Millega tema tegeleb? Sir Safety, siukene firma on, et lõgi sisse mingi turva mingi. Itaalia oma siis Urmas Sõruma, jah? Tead, ma ei oska neid võrdusid tuua ja ma nagu väga ei peatuks ka oma klubi presidendi rahakoti peale. Arustada. Räägin nendest treeningutest. Kuidas need treeningud on välja näinud? Kas ikkagi teie ka arrastate sellist Itaalia stiili? Põhikoosseis on alati ühel pool võrku, teisel pool või on seal käib teistpoodi? Täiesti segamini jää, et nurga mängijate liikunud järgelt siis neli meid on, et kõik saaksid positsioonid läbi käia mõlemal pool. Ongi meil kuuikute harjutused sellised tehtud, et neli korda roteerime siis nii-öelda trenni jooksul.
Aga kuidas need treeningud oma ülesehitused, oma tasemelt või kõige muu osas, ütleme võrreldes kas või Poola Lubini Kuprumiga või Izmiri Arkasega Türgistan, on seal nagu suur vahe sees ka? No siin tuleb mäng juba peatreener Vital Hainen, et kes ei ole oma nii-öelda treenimist stiili muutnud, et igal pool, kus ta olnud on ta kuuldavasti samamoodi need treenine üles ehitanud. 45 minutit tundub on soojendusosa, mis on täiesti mänguline, väga üllatav, et ja, tehakse seal mõeldakse igasuguseid asju välja, et meil on mingi 2-2 turniiri ja mingi suur tabel seal terve hooaja vältel iga treeni soojendus alustame sellega. Ja no seal mängud on aala sellised, et kahe palliga, kolme palliga, vahepeal on mingid joogipudelid käes, millega palli peab lööma. No, täiesti segast paneme selle ühesõnaga. Mm. Aga tegelikult ütleme ausalt, et väga soojendusosa on väga põnev. Poime tegelikult soojaks ikka. Siis tuleb venitus. No, meil on, seda on juba keeruline kõike selleta. Alguses on veel mingi idiootsam asi. Siis on venitus, jooksud 10 minutit ja siis tuleb see 2-2. Okei. Okay. Ja lõpuks hakkate siis mängima ka ikkagi mingil hetkel või tegema harjutusi, mis on nii-öelda võrkpalli harjutused? Kui pikad need treeningud on ja kuidas, ütleme siis, kuidas üks tavaline treeningpäev välja näeb, kui oletame, et teil on kahe treenipäev? No need kahe treenipäevi jäi siin väga väheks hooaja vältel. Me ainult reisisime ja mängisime ja olid need taastustreenid iseseisvad, individuaalsed, kes mida tahab, kes kuidas tunnetama peab. Kus juures see on väga huvitav siin kindlasti, et väga palju oli mängijatel endal sõnaõigust, et arutati läbi küll alati, aga mängis ei saa väga tihti otsustada, et palju ta tahab nendel nii-öelda vabamatel päevadel, kui reisipäev on all olnud. Mm-hmm. Mida sa ise ütleme seal tippmängijatelt, noh, Leonilt, Atanasijevitsilt, teistelt seal õppinud oled, on sul palju olnud nagu kõrva taha panna? Muidugi on, et igalt mehelt on midagi õppida, aga millest ma aru saan, et mõni mees on lihtsalt sündinud ka juba siia ilma natukene kõrgemal levelil, et teeb natukene tööd peale on veel kõrgem. Sa räägid endast praegu, Robert, jah? Ja need tasemed, kus ta alustad, need redeli pulgad on igal mehel erinev, et kes peab selleks jubedalt vaeva nägema, on siuksi mehi, kes saavad natuke vähema vaevaga hakkama. Mm-hmm. Aga ütleme, on sul mingi selge näide jälle, huvit on alati teada, et näed, selle venna käest olen seda õppinud või et näed, Leon näitas mulle, kuidas selle vastuvõtul hoopis põllet peavad sirged olema, kui tahad hästi vastu võtta. Midagi siukest huvitavad näidet on tuua ka. Kus juures mind üllatas Leoni tegelikult see tehniline pagas võib-olla isegi kõige rohkem, et ta on hästi tehniline mängi tegelikult, aga kuigi siuke natukene NBA stiiliga, et seal kaitses, kui on võimalus mitte järgi minna, siis ta kindlasti ei lähe sinna järgi. Pigem siuke mentaliteet jää, et saad seal ainult järgmise lähen ja löön ära. Mm-hmm. Et aga mingit siukest näidet, ma arvan, et Ja parem üllatus oli minu jaoks hoopis sidemängija, kes ma eeldasin, et tegemist on väga professionaalse kujuga. Okei, ta on professionaalne, aga tegelikult see vend alustas veel kõige kõrgemalt tasemelt seda maailma kulgu. Ta on üks parimaid sidesid maailmas, aga et ta vaeva selle, nüüd ma näeks, ei, üks asja ole, see mõtlemiskiirus ja need käed on ta lihtsalt kuidagi olemas. Kas ta on ka siuke, kes nagu meeletult naudib seda mängu, nii nagu need lõunamaalased tihti palli mängudega, et ta lihtsalt laseb sellel mängul nagu enda sees kuidagi möllata ja ta ei mõtle nagu mega palju läbi ja üle, vaid ta lihtsalt teeb nii nagu tundub, et ta on õige või? Pigem selline stiil jää, et on näha ka olnud, et kui peatreener teda on raamidesse üritanud rohkem suruda, et siis on see mäng muutunud ka ebalevaks, et kui sa ta lihtsalt möllata lased, siis asi jookseb. Kas see kõrvalt jäänud mulje, et teil oli ikkagi neli nurgameest ja need kõik neli nurgameest nagu mängisid kõikigi suhtsalt hästi tänavusel hooajal, oled sa sellega nõus? Plotnitskit just vaadates nii palju, kui ta ikkagi väljakule sai väga, väga hästi ja võimsalt esines. No jah, tänase seisuga ma olin kindlalt neljas nurk ja teenisin väga, väga vähe mänguaega, millega ma kindlasti rahul ei jäänud ja tekis nii-öelda rollimängija ülesanded seal mängu jooksul. Okei, okay, jah, muidugi sellest mulle makstakse käed, ma teen, mis treener nõuab, teen nii hästi kui võimalik, aga kuidagi nii palju asju jooksis siin
kokku ka, et seda võimaluste leidmine läks järjest keerulisemaks kuni siis selle perioodini, kus me praegu oleme. Mm-hmm. Aga ütleme see, et ikkagi Filippo Lanza pidi sisust kogu aeg väljakul olema Itaalia liigas, see ikkagi oli see peamine asi, mis sinu ja Plotnitski mänguaega seal piiras. No oligi, et see kohalik temporündaja sai õnnetult vigastada ja siis need esimesed kuud, nii-öelda see sisseelamisperiood ka mingis mõttes, et siis seal meid kumbagi väga kasutada ei saanud ja kui sai kasutada, siis peatreeneri eesmärk oli Plotnitski sinna väljakule mängitada esimesena ja siis pidi nii-öelda see minu koht tulema. Et nii seda ta käis mulle toonitamas mitmeid kordi, et võibolla ma ei tea, siis mingit motivatsiooni, aga kui ma nägin ka, et nii kui Leon ära võeti, Plotnitski tegi ühe pea kaks viga, et oli ta sealt väljakult kadunud ka sama kiiresti, et need võimalused ei tüürikeseks ka algusest alla, aga mida rohkem ta võimali sai, siis ta lõpuks ka kogus ennast ja sai selle mängukindluse kätte ja hakkas asjad paremini sujuma. Kas ütleme, idablokki mehed ikkagi hoiavad kokku ka, et Plotnitski ka saite kuidagi varakult oma vahel ühele joonele või? Jah, et sõike pull venden, jah. Räägid oma vahel ikkagi ingliskeelt mõeldan? Jah, mis vahest, kui juures me natuke räägime itaalikeelt oma vahel. Oho, selge. Aga et Plotnitski, sellega saad ka nõus, et ikkagi oli ka heas vormis tänavuse loojal või? Kindlasti. Pärast EM-i, ma ajatan, EM-il ikkagi Ukraina koondis ja mängis pigem need väga head mängud ilma tema sellise suure panuseta seal playoffis, aga klubi jooaks kuidagi tundus tälle nagu hea sormis olevata. Ja ei, oli hea. Ma need numbrid ei mäletagi, aga alati tasu või jah, need numbritest ka kinni hoida. Et Ukraina tegi ees otsas temaga kogu selle meeskonnaga väga kavadas nii, et midagi näitab. Mm-hmm. Ja ei, muidugi teil väga heas vormis. Et see on järjekordne näide sellest, et ka tema on antud looduse poolt väga-väga palju ja kui jõusaalis oleme, siis ta on see mees, kes seal üldse ei taha olla. Jah. Rivo, kas sul ka vahepeal mõni mõte on tekinud? Ei ole. Ei ole üldse. Mul tekis üks mõte. Mul tekis mõte, et vihm võiks järgi jääda, saaks jooksma minna. Ainuke mõte, mis tekis. Meil vihe ei ole, aga sellest Roberti hooajast, aga mis on järgmine aasta, sa lähed ära ainu? Ei tea. Peruutse. Väga hea küsimus. Ei tea veel. No ootame, täna on kõik asjad nii kahtlased, et täna ei tea. Okei, selge. Ei, aga ma tahtsin, et kas poole hooaja pealt on nagu kuulda ka selles mõttes, et mis Peruutse nagu tead, suurkulvides vahest ikka on niimoodi, et on poole hooaja pealt juba teada, et mingitele meestele on juba tehtud uued lepingud ja asjad ka, et sellest on räägitud ka juba või peale nüüd selliseid, ongi, et kui tehakse talvel lepingud ära ja hooaja lõpp on selline kahtlane, et kas sellest on midagi kuulda olnud ka, et mingid mehed jätkavad kindlasti või on mingid muid üksilt liikumisi tulemas? No me juhul jätan, et siia sõlmisid ära juba. No kuliisside taga on tegelikult need otsused juba ammu tehtud väga paljudel mängijatel ära. Ja see hiigatakse muidugi välja need mehed, kes jätkavad klubis, et see on nagu loogiline, aga see ei ole nagu aus, kui mehed, kes klubi vahetavad, et kuidagi avalikustavad ise selle info. Just ma võtlen selles mõttes, et tegelikult nagu klubi seisukohalt vaata, et kui teil nüüd tempo sai nagu vigastada, et need Itaalia liiga jaoks oli nagu, kas tuleb rohkem itaallasi sinna klubisse siis või pigem jätkatakse umbes samade nagu välismaalaste arvuga või selle kohta nagu ei ole, et kas meediassegi, et kuna üks tempo välja kukkus, et kas on järgmiseks aastaks mingi selline hea mõte, et kas võtame rohkem itaallasi ja midagi sellest? Tegelikult on üsna selge, milline see võistkond järgmine aasta välja näeb, et üks koht on veel lahtine, mis on ka lähihal selge, et paar üksikud koht, et aga kindlad põhimehed on juba paigas. Et see ütleme niisugune ühe mehe vigastuse saamine natukene lööb strateegia paigast ära, et see ei pann nagu järgmiseks aastaks nagu uut mingi strateegiat, et te saite nagu isenes nagu nüüd ka hästi hakkama, aga just, et kui oleks näiteks, ma ei tea, Lanza ka saanud vigastada, et mis siis oleks saanud?
see oli selle keerulisemaks läinud ja aga meile toodi A2-st toodi temporünde ja kohalik juurde. Me läksime hooajale peale 13 mehega tegelikult, et oli kolm temporündet ja kuna üks kohalik see vigastaja, siis toodi abimees A2-st ja palgati uus mees. Aga oli siis nagu taseme mõttes nagu siuke, keda oleks saanud nagu mängu ka panna või pigem? Kus juures Treial ja Kollo klubikaaslane oli eelmine aasta. Aga nad teda ei pandud ja see oleks väga ekstreemsetel põhjustel olnud, kui peatreener oleks ta sinna väljakule üldse pannud, kui nüüd aus olnud. Okay. Räägime meistriigast ka, sa olid seal ikkagi servija rollis põhilise aja. Ma ikka olen siin saates ka seda mantrat tagunud, et noh, kui ikkagi vahetsus tuleb külmana, vähemalt rahvaliigas, niigi on külm, eks ole väljas ja siis tuleb veel vahetsus ka külmalt, eks ole ammuse soojenduse igi on juba ära kadunud, et siis on raske servima minna. Ja no mind ei panda ka kunagi rahvaliigas ennast vahetsust sisse servima, aga sul see roll oli, et kuivõrd keeruline tippmängijal sellises olukorras on servima minna. Kõigepealt on keeruline, jah, et võtad selle rolli omaks, aga see roll nagu omaks võtta, et see on võibolla esiti oli mul endale keeruline. Aga kui sa selle omaks võtad ja mõtled, jah, et teed endast kõik, et see serv õnnestuks, et siis paned ennast mentaalselt valmis, teada tuleb, paned ennast ka füüsiliselt valmis ja lähed ja servid ära. Et selles suhtes seal mingit väga keerulist valemat ei ole, aga tuleb see endale lihtsalt mõelda nii-öelda omaks võtta see asi. Kuidas sa soojana püsid selle aja, ütleme, sõudki keimi lõpus servima, sa oled terve keimi ja sõudud seal nurgas seisnud? No, on olnud ka sõuksi olukord, jah, kui tuleb platsil niimoodi seisad seal ja peatreener heikab ja siis oled 5 sekundit hiljem servi juhamidega. Arvan, selle jaoks on muidu üks asi veel, et kui aeg võetakse, et siis saab joosta seal, et rahvaliigas sulle. See on õige, jah. Ja adrenaliin ka ju selles võttes, et sa ju suudad ikkagi ära unustada ka kui ikkagi sõike. Selge. Kas peatreeneri poolt on antud ka kindlad juhised selle kohta, et kas soojendus või varumängijatel seal kastis peab püksinöör olema kogu aeg lahti või võibolla kinni seotud? Et kui on vaja kiiresti tulla vahetusse, siis mingi tumb sõlme või asja ei tekiks seal. On olnud, ma ei küsi seda nii sama huumori pärast, vaid on olnud situatsioone ka minu üsna lühikeses ja tumedas ja kurvas saalivõrkpalli karjääris, kus on võimalus minna mängu, aga püksinöör on umbsõlmega kinni, ei saa püks ära. Või teile ei ole antud seda, et püksinöör peab olema kogu aeg lahti, et saaks kohe maha püksid, kui vaja on. Kas see oli reaalne küsimus või sa tahtsid lihtsalt lugu rääkida? See oli reaalne küsimus teile. Ei, meil ei ole pikki püksi jalas, et sul on need mängu. Tava rahvaliigas meil isegi ei ole pikki püksi, sest see on jälle lisakulu, mis sa ostad neist, nii kui nii mängid ilma pikkadeta. Väga hea vastus, aitäh. Robi, ma arvan, et ta ei peaks ostma neid pükse, et neil võiks nagu olemas olla. See on teine argument. Aga ta ütles, et vaata, et Peruus... Kuskilt peab see Leon. Leon peab ju kuskilt palka saama, teised mängijad ilma pikkade pükstuta. Ei, no Robi juba ütles, et tippklubi küll, aga et ikkagi miinusid esineb, et ma arvan, et see pükside ostmine oligi üks asi, et ta andi valida, et kas tahad, siis pead ise ostma ja kui ei, siis mängid ilma. Või siis on see, et ühes kohas käib ikkagi nii palju rahvast, et saal on soe, et sul seal rahvaliigas võibolla pole lihtsalt publikut nii palju, et kes kütaks soojaks. No, eks järgmine aasta ole näha sellest, mis olukord peale seda karantiini Itaalias on, et võibolla see aasta kööti, järgmine aasta võibolla ei kööta enam saale, kui ikkagi rahalised seisud on nii nagu on, siis selle raha. Ma võin sulle need pikad püksid tuua, et tegelikult meil on päris palju neid paare antud, et ma võin sulle Peruts ja pikad reisipüksid tuua, kui ma kunagi Eestis üldse saan. Suures, ma väga tänan, ma kindlasti nendega hakkan ka tööl käima, aga küsimus sulle, ma olen kuulnud Eesti võtta. Tööl käima? Tööl sa hakkad, sa oled presidenti vastuvõtule ka nende pükstega ja Veenusesse igale poole lähed nende pükstega. Nii, lased viigid sisse, lased enne minekut, lased viigid sisse kodus ja lähed. Ma tulen tagasi küsimuse juurde. Robi, ma olen kuulnud võrkpallisõpradelt, et sinu särgi jaoks on lausa järjekord tekitatud või on olemas mingi järjekord, et kui inimene fänn küsib sult särki, et sa ei saagi talle anda, vaid sul on seal mingi, tuleb kuskil registreerida ennast või?
Päris sellist ametlik järjekord ei ole jah, aga mul endal ausalt ei ole mitte ühti järjekord. Ausalt tuleb päris tihti kasutada. Aga ei ole ka. Selles suhtes on tore, et mingi huvi on senini olnud, aga ma ei tea, kuidas siit edaspidi nüüd, et Itaalias tuled ja võrkpallur ka kõige lisaks, et need mehed kõige populaarsemad hetked ju Eestis ei ole. Aga ma ütlen omalt poolt ka, et kui Robi juures on see järjekord liiga pikk, siis minul on siin samas kodus on väga palju vanu spordisärke, et kui kellelgi sellepärast jääb trenn tegemata, et siis võib ka minu poole pöörduda. Rivo, sa ütle ka midagi juurde, ütle midagi humoorikat siin juurde. Teeme, Karl, teeme samasuguse selle aktsiooni, nagu on need tossudega tehti praegu, kes iganes see tegi, sporditosse. Kogume meie saates sportisärke. Ma mõtlesin, et olid paderit ikka praegu. Ei. Kõik võivad saata Manta Maia sinu nimele oma vanad spordisärgid ja siis me jagame need pärast laiali. Ja sokid, vanad spordisokid, oleks ka head. Et... Rebandi põlvekad, mingid igi vanad. ja kõik Karli nimele ja Manta Maia. Ja pange kilekotti sisse, ma ütlen vaatajatele, pange kõik kilekotti sisse, võite enne korra kasutada. Ja kile kotti sisse, kotti suu kinni ja Karli nimele tuld. Ma arvan, et Kiiskinen ja Alba panid praegu selle saate stop-nupu peal hakkasid juba välja otsima oma sokke. Aga üks tõsisem teema, mida veel tahaksin vahepeal käsitleda, mis saab järgmisel hooajal võrkpallist ja spordistega, see on üks teema, millest siin ilmselt hakatakse ka Eesti meedias ja üldse spordimeedias maailmas ka kirjutama. Kuna me ei tea, mis ju majandusest saab, palju me kaotame, siis näiteks siin Eesti klubidega ka juba midagi rääkides täiesti tõenäoline, et meil on vähemalt aasta, võibki tulla mingisugune amatöörliiga, kus on võibolla mõni üksik mängija, kes seda võrkpalli teeb nii-öelda täiskohaga, et see mõju võibolla päris kõva. Oleneb toetajast. Selveri klubil on okei, ma arvan praegu. Jah, Selverid on tühjaks vastatud, sealt võiks ju tulla midagi. Aga tegelikult päris ilma naljata rääkides, siis olen suhelnud siin paari tuttavaga, kes töötavad siis erinevates panustusfirmades on ju. Ja kuna need firmad on ju ühed suuremad sporditoetajad Eestis, siis olukord on väga halb, nagu väga-väga halb. Et siin võib oodata asju, kus suured toetajad lihtsalt kaovad ära, et kas on need samad panustamise firmad, kui päevakäibed ikka langevad, nulli. Üks sõber ütles selle peale, et tega ei olegi muud, et meil on praegu ennustada, kes võidab maskis laulja ja milline tuleb homme ilm. Või siis millal see või kui kaugele lükatakse eri olukord edasi, et jah, et sporti reaalselt ei toimu jalgpall, mis teenis nendele firmadele või kust käis tänu jalgpallile käis nendest firmadest läbi päevas ikka miljoneid ja miljoneid eurosid, siis null, täiesti null. Et, siin läheb veel väga põnevaks või noh, mis põnevaks, võib minna väga kurvaks see spordi tegemise aeg. Et see on väga lahtine, milline see Eesti võrkpalli hooaeg järgmisel aastal üldse, järgmisel sügisel võib üldse välja näha. Ja nagu ka täna siin sai võrkpalli 24. Kirjutatud, et Hanno Pevkur ütles ka, et ega seda Eesti Soome-Läti liigat nüüd juba järgmisel hooaeg küll mitte kuidagi toimuda ei saa. Et on nigu nii on see kuidagi see nii-öelda suhtlusprotsess ja läbirääkimised jäänud toppama soomlastega ja teisalt siis see sama majanduslik pool, et uusi toetajaid leida kuskile liigale on praegu ikka väga keeruline. Ja no see, et ta ei tule see aasta, oli ju selge peale seda, kui suure urraaga läks jutt lahti ja siis kadus see lihtsalt ära enne. Aga noh, minu arvamus on see, et kas siin lähima 3-4 aasta jooksul ei toimu seda asja kindlasti. Miks? Sest raha ei ole lihtsalt. Kui vaata uudiseid, mis tegelikult toimub ja seose kõik nagu spordiga ära, mõtleme natuke laiemalt, on ju, täiesti lihtne näide, kui kaob ära üks toetaja, kaob ära üks suur toetaja klubil, siis põhimõtteliselt on sul 14 võrkpallurit, kes on ilma palgata täna. Võtame need Pärnu võrkpalliklubi on ju, näiteks. Sul on 14 inimest, kes on ilma palgata, mängijad ja pluss treenerid ja staff juurde. Sul on ligi 20 inimest, kes kaotavad töö
ja see on ainult üks võrkpallivõistkond, mis on üsna väike asi Eestis on. Ja siis arvestades sellega, kui palju tegelikult reaalselt inimesed täna kaotavad tänu sellele viirusele oma töökohti, sest lihtsalt poed pannakse kinni, sama võtta Tallinnas kas või inimeste arv, kes on töötavad restoranides, toitlustuses, üritusturundusfirmades, cateringid, kõikest peaks kinni. Et siin on tuhandeid töötud inimesi, täna homme ja üle homme, et olukord on selles suhtes halvem ja kui sa võtad nüüd seda spordina edasi, kui palju sealt juba tuleb inimesi on, kellel võivad jääda palgad ja asjad saamata, siis ei olegi raha võtta kuskilt. Iga nüüd nagu ütleme firma või asutus ja eks nad hakkavad hoidma nüüd igaks juhuks, et ega keegi nüüd naljalt, et pigem nagu võetakse nüüd neid asju ära, et mingid uusi asju kindlasti juurde ja siit pigem ei leia, et eks klubidel on selline väljakutse nende põhiliste sponsoritega, kes on olnud ja kellel võibolla see majandus nii-öelda siin võibolla kõige rohkem kannatada ei saa, et eks nendega üritatakse kuidagi leida mingid lahendusi. Võibolla mõnel firmal on võimalik natuke juurde anda ja nagu need, mis ära kukuvad, neid katta, aga seda, et nüüd nagu see asi läheks nagu paremuse poole, et see on nagu kaugel sellest, et siin ma arvan, et klubidel kõvad nagu miinused tulevad, et eks siin seda juba puhtalt see, et kuidas nendele mängijatele see lõpp ära maksta ja mis sellest järgmine aasta edasi jääd, et millal üldse klubid saavad hakata uuesti alustama ja nii edasi, et see saab päris nagu keeruline olema. No siit võibolla saaks alaliidu poolt, kui on muidugi võimalus, kas me see alaliidu situatsiooni ka ei tea, et kui maha istuda, siis võibolla mingisugust toetust alaliidu poolt klubidele ja ma usun, et kõige suurem asi, mida saab teha mängija ise, on suhtuda natuke mõistvalt. Kui mõistvalt sa seda palgasuhtes suhtuda saad, see on igal ühel juba enda asi, et palju kellegil on mingid puhvrit või mis on tehtud, siis ma arvan, et mängijate suhtumine klubisse ja klubi võimalus palka maksta, see on see koht, mis võib hoida ära väga suure nagu halva aja Eesti võrkpallis. Tuleb vist püüda aru saada üksteisest natuke paremini. No Rene Teppan ka rääkis, et 70% ikkagi sellest lepingust, mis tal Maasseiga oli, sai rahaliselt nii-öelda kokkuleppele ja Maasseik oli ka väga korrektne, ütleme, klubi selles suhtes. Aga kuidas Eestis on, Andres, kas sa ka tead, kas ongi lepitud mängijatega nii, et kui ütleme, muidu oli leping sinna maikuuni umbes, et siis nii-öelda nüüd selle raha, mis te olite koos ja treenisite veel koos, et selle saite kätta, aga et edasi siis ongi kõigil juba peab ise otsima, mida ja kuidas teha. Ei, siin Eestis ma ei oska nagu teiste põhjal siin öelda, aga noh, siin Selveri poole peal on kindlasti see, et Selver üritab maksta lõpuni ära nii palju, kui meestel oli tegelikult nagu ütleme leping tehtud või noh, ütleme nagu kui pikalt nagu pidi hooaeg olema, et eks iga mees on sellega arvestanud ja nüüd nagu klubi ikkagi üritab selle poole nagu katta, et meed nagu noh, praegu kujutame seda pilti ette, et samad noored võrkpallurid, kes noh, kelle tõenäoliselt see palk nüüd nagu nii suur ka ei ole, aga piisavalt ära elada, nüüd võtaksime neilt ära selle ja ütleme see panna sellisesse olukorda neid tööturul, et tehke nüüd nagu trenni edasi, me teile palka ei maksa ja loodame, et nüüd järgmine aasta siis kui midagi tuleb, et ikka jäta meile alles, et eks seda nagu kindlasti nad ei tee, et üritatakse loomulikult, et kui lihtne seda saab olema, eks see nagu sõltub ka nagu sponsoritest on ja sellest, kuidas see eelarve nagu praegult kaetud on, kas need juurdemaksed tulevad või on juba ära tehtud enne klubile, aga kindlasti klubi üritab nagu ikkagi mängijatele nii palju toeks olla, et isegi see aeg, kui ei tehta koos trenni ja mängijad teevad ka näiteks individuaalset trenni, siis selge on see, et ei saa sellist olukorda jätta, et me nüüd vaadake nüüd ise, mis teha saate sellises raskes olukorras, et eks siin praegu üritatakse kindlasti hoida nagu kokku nii mängijad kui klubi ise. No siin on ka juba nalja tehtud, et üks hea asi lõpuks, mis on ka, et Eestis seda publikut ei käi, et kui paljudel teistel liigadel ja klubidel, nagu võtame siin kas või Robi, eks ole, on mitu tuhat inimest saalis, siis see on ikkagi meeletu ka eelarvesse sisse arvestatud selline tulu, mis jääb nüüd tulemata, et Eesti klubid
kui me Saaremaa kõrval jätame tänasel päeval, ma eeldan, et ikkagi see pileti tulu osa on nii väike nii-öelda protsent sellest kogu eelarvest, et sealt ei lähe vähemalt väga palju kaotsi ka. No jah, mis selles naljakat on, ma ei saa aru. Vähemalt me ei kaota midagi, Rivo, et me ei kaota vähemalt ükskord midagi. Et eks siin on näiteks see pool just ongi, et, no, et eks igal klubil on vaja Eestis ka siin natukene siis mõelda, et see on tegelikult üks juhu koht, kus nagu võiks natuke teenida, mitte nagu pigem see, et vaadata seda, et kas saame kohtunikud ja muud kõrval staff, nii-öelda, ma ei tea, kommentaatorid ja muud kinni maksta või see, et on see lihtsalt sihuke reaalne lisateenimise koht, et kus võibolla saaks mõne mehe palgagi kinni maksta. Et siin on kindlasti nagu, ma arvan, et Eestis siin no võibolla Saaremaa on nagu on väike erand siin on, viimastel aastatel olnud, kuigi minu mõelest nende nagu see pealtvaatajate arv on ka ikkagi natukene kukkunud siin. Ei ole päris enam hooaja sees kogu aeg ka ja siin no, täis maja või nagu neil alguses oli. Aga see on kindlasti see... See on alguses ka minu arust kus juures. No võibolla tõesti jah, et aga no, seal on nagu selles mõttes kõige rohkem ikkagi näha. Et, aga see nüüd, et kuidas klubid siis suudaks ikkagi need inimesi rohkem sinna tuua ja seal võib-olla isegi netiteelt nagu jah, paljud vaatavad kindlasti arvutist ka, aga just see, et kes tuleks nagu koha peale elama, kaasa elama, et see on siuke väljakutse, millega tegelikult võistkonnad peaksid hakkama tegelema minu arvates, et kogu seda üleüldist atmosfääri seal nagu ägedamaks teha, et ma arvan, et sellega ei ole väga palju Eestis tööd tehtud, et Eesti muidugi publik on ka selline kindlasti siuke kes nii kergesti käima ei lähe, aga no, ma arvan, et kui piisavalt vaeva näha, siis sellega saaks vähemalt midagi leevendada. Robi, tuleme veel tagasi saate lõpuosas sinu eluolu juurde. Jällegi, kui me räägime, et on tegu Itaalia tippklubiga, kas see elu on seal siis glamuurne ka, nagu me oleme harjunud jalgpallurite ja korvpallurite elust nägema, et kui on ikkagi maailma tippklubi, siis sõidetakse Lamborghinide ja Ferraridega ringi või teil on seal mingid väiksed sellised seatid klubi poolt kõik vuravad ja kahe uksega ja on ka hästi? Ei, klubi poolt on autod antud igale mehele tõesti jäänud, aga Lamborghinid need ei ole. Ferrari. Mõnel kõvema mehel, kes ongi tulnud autoga klubisse, siis on kesuksamaid natuke ägedamad autosid. Aga glamuurne, et kui glamuurne see elu olla saab, kui ma reaalselt kolm mängu nädalas, nii-öelda nädala jooksul, et pühapäev, kolmapäev, pühapäev, et ega siin muud aega ei olnud. Et see tuli mulle endale ka, et üllatus natuke, kui tihe võib üks graafik olla, et siin see aasta oli ikkagi täiesti hullumeelsem. Kas ütleme, et trenni sa jõudsidki liiga vähe teha, sa ise tundsid, et sa nagu füüsiliselt ei ole kõige paremas seisus, kuna sellist kvaliteetse trenni aega oli suhteliselt vähe, et palju oli seda reisimist ja sinu jaoks siis mängimest, kus sa siis pidid olema varus enam? Füüsiliselt olid asjad väga hästi, võibolla olid isegi liiga hästi, et sinna füüsilise peale läkski liiga palju rõhku, et pigem ma ise mõtlesin siin hooaja lõpupoole. Õigemini see on isegi treeneritelt käsu kätte, et olen nüüd seal jõudalisemas tagasi, et seda see pigem liiga palju tehtud. Et nii palju kui teistel olid vabapäev, siis kuna ma mõtlesin, et eks ma nii palju ei mänginud või midagi iganes, siis ma seda vabapäeva kindlasti vastu ei võta. Läksin treeni selles. Mingi hetk oli seal ka kindlasti väsimise sisse, et võibolla ei olnud seda värskus seal pallitreenis piisavalt. Tead, Rene, kui meil käis siin pool aast tagasi saates viimate, siis ta ütles, et sina ikkagi, tema ja sina läksid Audentases esimesse jõusaali trenni plätudega. Kas Perugias sa käisid ka läbi hooaja nüüd plätudega jõusaalis või olid sul mingid eraldi jalatsid selle jaoks? Alguses läksin plätudega, et ilmad olid soojad. Kuni jõusaalini olin plätudes ja siis läks normaali kossi jälle. Tervitame Raul Reiterit siin, kes tegi sinust ka omamoodi ikkagi mehe, et... Või asjad said paika Audentases? Jah, said isegi jõusalikossid on tänaseks juba alga ostetud, et ei ja paljud siin kohalikud nii-öelda need tipud käivad täitsa tavalise võrkpalli jalanõuga jõusalis, et jah, olen plätust välja kasvanud täitsa sinna viimasele levelile. Millised su jõunäitajad tänasel päeval on? Oskad sa midagi esile tuua siin rinnale võtt, rebimine, kükid, rinnalt surumine?
ei lubata enam teha neid nii-öelda maksimum liigutusi, et pigemad seeriad või siis siuksed, aga no mitte, et sa maksimumi nüüd prooviks. Et Tartu ajal sai kunagi Oliver Lüütsepp, aga need asjad ära tehtud, et väga äge oli. Et jõusali trenn oli või oli siuke päeva kõige ägedam osa võib-olla vahest isegi. Võin kohe selle loo ära rääkida, kui seal kolm mees said kokku, Kollo, Tähti ja Teppan, ja siis kuidas need kangid seal hakkasid lendama ja siis nagu pihaga, kui keegi üle tegi, siis ega ennem järgi antud, kui üks nüüd siis seal keegi selle üle tegi, et see oli päris äge vaatamine, et ma juba natuke kogenuma pilguga vaatasin kõrvalt, eks ma muigasin, et see oli tegelikult päris äge vaatamäng, et ega keegi alla ei annud ka, et see oli oma ette ja vaatamisväärsus. Ja lõpuks need kõik kolm minu arust sügise selle EM-il, kui me võtame kas või viimase koondisaja, olid ju koos väljakul põhikoosseisus, nii et järelikult see kangide üksteise järele loopimine tõi nagu tulu ka vist. Tundub nii, jah, praegu. Ja Karl. Kati läinud. Karl, aga ütle nüüd. Ei taha jooksma minu, sajab. Nii. Ütle nüüd sina, millised on sinu jõunäitajad? Rinnalt tahavad teada. Rinnalt surumise rekord 125. Võtame Rivo võtta sulle. Millal sa selle tegid? Kaks aastat tagasi. Ma räägin tänasest päevast. Ütleme viimased kaks kuud näitajad. No 110. Rinnalt surumine. Ja. Väga tubli. Nii, palju surume? Minu 75. Ühe käega? Ei. Kahega. Nii. Läheme edasi. Mis veel on? Kükk. Ma teen mingid kuuesid kordused 110-ga. No ma panin 140 siin eelmine nädal veel. No võt, üks, nii. Nii, ja rinnale võt. 80. Millal tegid? Või millal viimati jõus olis see käia? Nädalaga tagasi. No võt, väga hea. Siin ma pean tunnistama, et Karlin Aldo võtab 2-1 võidu sellest suurest duellist, sest minu rinnale, viimane rinnale võttu sooritus jäi umbes aastasse 2008, ma pakun. Ja ta oli vähem kui 80 kilo. Aga palju õnne. Rahvaliigasse mina ei sobi. Ja kes tahab minna Rahvaliigasse mängida, siis soit 30 rinnalt ja 130 kükke. Pigem Rivo, see ju näitab seda, et ei ole oluline see, palju see jõusalis midagi teed, et tähtis on ikkagi, mis siin toimub ja kuidas sul tehnilised oskudud võrkpalli seal. Võrkpalli puhul kindlasti, jah. Robi, palju sul siis need sarnased numbrid umbes võiksid olla? No, ma ei hakka välja parem tooma, et siis kõlab võibolla natuke uksa. Arvad, et Kollo ja Teppan lähevad kohe jõusaali või? Nii, kui pead saada ja peale läheb, kohe jõusaali. Rinnalt surumine, Karl, et nukid, see on päris hästi. Aga ma tunnistan, ma teen põrkega. Ma ei jäta seda 10 minutiks siia rinna peale pidama. Isegi põrkega on päris hea, ma arvan ka. Seda küll. Ülejäänud asjad, et need ei kannata väga kriitikat, kõrgus Karl. Eriti, kui sa oled kerge jõustiga poiss ka ja rinnale võtta. Nüüd on küll, mu tundub juba viimane aeg see saade nagu kokku hakata võtma, sest ilmselgelt need teemad nagu hakkavad laiuma kuskile, ei tea kuhu. Aga ma ikkagi, Robi, tahaks teada, ütle üks vähemalt mingisugune number. Isiklik rekord rinnale võtus siis. No näiteks. 125. No võt. Minule pika puhkes. Mul on 102 pool vist. No võt, teeme nii, aitäh sulle, Robert, täna saates osalemast ja tuleme Andresse sinu personaalteema juurde. Aga tead, Rivo, kuna meil sai siin räägitud defitsiidist ja praegusest olukorrast, ma näiteks saate lõppu, siin kindlasti huvitab, olen tegemas oma isa vana korterit korda ja seal on 30 aastat, pole midagi keegi poolt põhimõtteliselt seeski käinud, isa kaas arvatud ja me avastasime sellise asja sealt. Ma ei tea, palju siit on näha. See on täis pudel. Juubeli Eesti Vabariiga 75. aastapäeva Saku hele õlu. Et Rivo, kui ma sulle selle tänasel päeval nii-öelda paneksin riiulile, kas sa katsetaks seda, kuidas maitseb? Absoluutselt mitte. Sest et... Las see olla, selliseid asju ei tehta lahti, las see olla mälestuseks.
Kui sa tahad mulle midagi tuua, kui sa tahad mulle midagi väga tuua, siis too see Teppani toodud vanakas seal. Jah, ma võin öelda. Saab teel sai meeste nagu kaitse. Rene Teppani poole aasta tagune sünnipäeva kink Vana Tallinna näol ka ootab veel välja jagamist. Järgmine kord, kui me stuudios uuesti kokku saame ja see stuudio ei ole neljas erinevas kohas, siis võib selle peale mõelda. Aga Robert, sulle ka südamele parem veel lõpetuseks, et eelmine kord, kui sa meil saates käisid, tuli meil absoluutne rekord üle 20 000 kuulaja. Et sel korral siis oled sa ka juba kõik nii-öelda salajased allikad pannud tööle, et see saade jõuaks jälle umbes sama kaugele. Aga ma arvan, et see tuleb midagi väga skandaalset veel lõppu öelda, et Delfi ja Märt Roos näasid midagi kõrva hakkaks, et siis saab see saade ka musena päris palju vaateid. Väga ilusesti lõpetuseks öeldud. Andres, Rivo, Robert, oli meeldiv, aitäh teile liitumast. Ma loodan, et ka kuulajatel ikkagi oli siin ka huvitav. Rääkisime ju ja nii mõnekski teemast. Seda, millal muuest eetris oleme täpselt ei oska öelda, loodetavasti nädala pärast ja loodetavasti juba meie armsaks saanud Mantamaja stuudios. Seniks aga meestele Robi ei lähe jõusaali, kui on keelatud. Ikkagi on olemas, kükid on olemas, matid saab teha selgaga kõhtu. Andres, ma loodan, et kala hakkab kenasti näkkama seal jõe peal ja Rivo, sa mine viipaga lihtsalt jooksma. Ma sulle midagi... Ma pean minema, siin ei ole, jää midagi muud üle. Igatahes aitäh teile, oli meeldiv ja kohtame jälle. Suur tänu!